Darlleniad o St Mark. Tra oeddwn ni'n bwyta, dyma Iesu cymryd torth, ac yna, ar ôl adrodd y weddio diolch, a'i thorri a'i rannu i'w ddisgyblion. Cymerwch y bara yma, meddai. Dyma fy ngorff i. Yna cododd y cwpan, adrodd y weddi o ddiolch eto a basio iddyn nhw, a dyma nhw i gyd yn yfed ohono. Dyma fy ngwaed, meddai, sy'n sailio ymrwymiad Duw i'r bobl. Mae'n cael ei dywallt ar ran llawer o bobl. Credwch chi fi, fydde i ddim yn yfed gwyn eto, nes daw diwrnod hwnnw pan fyddai'n yfed o newydd pan fydd Duw yn tyrnasu. Wedyn ar ôl canu emyn, dyma nhw'n mynd allan i fynydd o'r oleuwydd. Crist, a ynyswyd dy draed i phersawr a gwallt gwrag, a gymerais fasn a thywel, a golchi traed dy ddisgyblion. Golchan yna'n hefyd yn dy dynerwch, wrth inni gyffwrdd a'n gilydd, fel gan awesu dy wasanaethu yn ffodlon, na chawn dderbyn unrhyw gweithiwed arall yn dy enw. Amen. Dduw ein tad, gwahoddais ni i gyffronogi o'r swper a roes dy fab i'r eglwys, i cyhwyddi a'i angau nes y dawd rachefn. Bydded iddo a'n maethu a'i bresenoldeb, a'n huno yn ei gariad ef, sy'n fyw ac yn tyrnasu gyda thi'r ysbryd glân, yn un Duw yn awr ac am byth. Amen. O Dduw ein tad, yr wyt ti'n ein harwain ni ar hyd llwybrau cyfarwydd ac anghyfarwydd. Disg dy eglwys yn ein Esgbobaeth Tyddewi, i fyw newyddion da i roddwydd i ni yn Iesu Grist ein harglwydd a'n gwiredwr. Gwna ni'n oleuni yn dy fyd di, ac a gyfoga ni i fod yn partneriaid yn dy genhedlaeth di, fel y bydd eraill yn dod o hyd i'r ffordd at y ti. Amen. Ein tad, yr hwnnwynt yn y nefoedd, sancteiddio dy enw, deleg dy deyrnas, gwanela dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeia hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, y maddau i ni a'i dyledion, fel y myddai o ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithau gwared ni rhag drwg, canes ai ddod ti o'r deyrnas, a gallu, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.